Nunnak a kan hlantu, caanṭha kan zaangfahtu kan Pathian hmaisa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Nan zate Jesuh Khrih min in kan tlaih hna. Bawipa chuanak pe ko hna seh. Sunglawi taktak. Bawipa nih thihnak chungin a kan luatter i nihin an hngalh dih bantukin Covid Satan nih a hmanmi Covid thlarau ṭhalo nih minung tam tuk nunnak a lak lawng si loin minung thinlung tam tuk a zawtter i Cu thlarau ṭhalo nih cun zumtu tampi kan nunnak zongah kan zumhnak tiang a hrawh i Bawipa he kan i pehtlaihnak tiang a hrawh. Cucu kanmah nih hmunhma kan pek caah a si. Khatlei kan chim si ahcun kan chungah Khrih tu kha ṭhawng loin Covid tu kan ṭhawnter kan ṭhawnter deuh caah khan cucaah zumtu kan nunnak a biapi ngaimi cu kanmah nih hmunhma kan pekmi paoh nih kan nunnak kha a uk. Nangmah nih Covid kha hmunhma na pek lo ahcun hmunhma a nei lo. Amah tein a cawlcang ko. Covid kha na mawhchiat zongah zeihmanh a hngalmi si lo. Nangmah duhthimnak chung tu ah khan nangmah nih hmunhma na pek a ṭhu dir, na pek lo cun ṭhu dir lo. Bawipa zong hmunhma na pek ah ṭhu dir, na pek lo cun ṭhu dir ve lo. Asinain zeiruang dah hi tluk in nihin ah ṭihnak in kan khah? Ṭihnak in kan khah. Minung cu a derthawmmi kan si. Teimi zeihmanh kan nei lo. Tawh khawhmi zeihmanh kan nei lo. Cucaah kan ṭih zong cu kan mawh lo ti khawh cu a si nain ka mawh lo na van tinak ding cu nangmah leikap kha a si. Kan zumhmi leikap kha si ti lo. Zumhnak kan ngeih lo tu ahcun kan ti zong kan palh lo. Nan zumhnak kan ngeih ko ahcun ruah ṭhan ding a si. Hi tu zan ah Bawipa nih nan thinlung a rian a ṭuan i a zawtnak lei kha si ti loin Bawipa lei nan zoh caah hihi nan tuah ngammi a si. Bawipa in thangṭha ko seh. Covid nan ṭih si ahcun nan tuah hnga lo. Bawipa nan ṭih deuh caah a si. Covid hi ṭih ding um lo. Ṭih ding um lo. Ṭih ding hi kan Pathian lawnglawng a si. Kan Pathian kan ṭih lo caah Covid kan ṭih caah a si. Pathian a ṭih lomi paoh nih Covid an ṭih ko la. Cucu phundang ruat hlah u. Phundang ruah ding um lo. Covid a can hlan ah Covid a si ka te ah Covid kong he pehtlai in thawngṭha a chim cemmi cu keimah ka si kho men tiah ka ruah. Ṭih hlah u, ṭih hlah u ti au cem i Laimi lakah a tong hmasa cem ka si fawn. Laimi lakah Covid nih a ṭhut hmasami cu keimah le Van kan si. Na van hngalh dih ko la. Ṭih hlah u a ti cuahmah pa kha Covid nih a ṭhuat ko. A ka tei maw? A ka tei bak. Nan Bawipa tei maw? Tei hlah. Asinain ka lei ah a ṭangmi pa tei maw? Tei hlah. Kha lio ah ṭih hlah u ka timi kha zumhnak in ka chimmi a si. Keimah in ka chimmi si lo. Keimah kha ka ṭhawn tuk ruangah ka chimmi si loin ka zumhmi pa ka hngalh caah ka chimmi a si. Covid nih keimah cu a ka tei nangmah cu an tei nain Bawipa a tei lo. Cucaah a tei lomi pa nih a ka umpi ko ti kha nai fian i na zumhnak kha amah ah na bunh ngam ahcun ka nolh lai. Na zumhnak kha amah ah na hngat ngam ahcun a ṭhawng deuhmi pa nih a kan umpi ti hngalh ahcun a der deuhmi pa cu ṭih ding um lo. Covid cu amah te cu ṭhawng ngai nain Bawipa hmai cun ṭhawng lo. Hallelujah. Covid cu amah te lawng ah a ṭhawn tuk ning hi mi thah thluahmah nain Bawipa um ahcun a choinak mai thei ti lo. A mui zong hmuh khawh si lo. Covid a mui nan hmu bal lomi nan ṭih cu. Bawipa nan hmuh zungzal mi tu kha ṭih deuh ding si. Nan nan hmu hoi lo. Nan hmu hoi lo. Hmuh deuh dingmi cu Bawipa kha si. Covid nakin. Covid tham cu zanti nih pei chuah ko cu. Zanti nih ti a mi thah thluahmah le cu ahcun pei a mui khi a hong lang ko cu. Pathian tham cu a hlan te khan a rak lang zungzal le na sinah khan a um zungzal le Covid chung zong kal tak hlei ṭung lo. Na nupa chung na chuah hlan te na rak umpi zungzal mi pa kha na fian ahcun Covid kha na ṭih hnga lo. Nan Satan na kan hlen. Kan thinlung kha Covid hmunhma kan pek caah Covid kan kan thinlung kha Bawipa hmunhma kan pek ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah ṭihnak a phakpi lo. Bawipa kan thinlung hmunhma a lak paoh ah sign a um. Kan thinlung hmunhma Bawipa nih a lak bak a um bak ti kan hmuhnak cu daihnak, ralṭhatnak, ruahchan kan chungah Bawipa um cang kai. Cu tikah Covid kha zei rel lo ti ding ti si lo. Na ṭih ding a si lo. Daithlang na um ti kha si lo. Nan ṭih ding a si lo. A biapimi cu Bawipa ka sin a um ti kha a biapi. Covid zong a poi um lo. Amah te um ve ko seh, nangmah te um ve ko. Covid tian zong a hau lo. A tian fon dia lo. Vawlei a dongh hlan lo Covid ti ti lo. Amah ka khan. Zeiruangah vawlei cung zawtnak a chuakmi vialte a dih mi um ti lo. Vawlei cung zawtnak um bal lo um thluahmah le a dih ti um ti lo. A rak chuak rih lomi tu um tu he. Cu hngal cio. Cucaah zeidah a herh? Kan zumhmi pa kha fiang tein hngalh chin lengmang tu haumi si. Hallelujah. Kan zumhmi pa kan hngalh tak tu kha a ra laimi caan i kan ṭhawnnak ding a si. Vawlei kan teinak ding. Kan pawngkam i hmuh khawh lomi zawtnak vialte chungin kan vennak ding le kan himnak ding cu amah hngalh. Hngalh. Hngalh timi ka chimmi biafang hi ṭha tein rak tuak u. Theih ka ti lo. A kong nan theih lengmangmi Jesuh nih an khamh kho hna lo. Amah nan hngalhnak tu nih khan nunnak an pek hna lai. A kong theih ṭhawnnak um lo. Bia kong kan theih peng ko cu ta. Tinak kan khra ko cu te. Cu dah lang kan hngal lo fiang tein. Kan hngal fiang lo. Cu hngal fiang u sulaw hodah kan ṭih deuh hnga? Khui ma kan ṭih deuh hnga Bawipa? Ka lungfak ngaimi thil pakhat a um. Keimah lila cung zong ka diriam lo dawtmi kuna. Ne na zumhnak a der taktakmi keimah keimah ka si. Nan lak i hika ummi vialte le zumhnak a der cemmi hi keimah ka si. Zeitluk i zumhnak a dermi pa hi Bawipa nih zei ruang dah a lamkaltu ai thim hnga timi zong keimah le keimah khua ka ruat. Phi ka chuahmi thil pakhat te. Aw, a derthawmmi ka sinak chung tu ah hin a ṭhawnnak nih hmunhma a lak khawhnak ding caah le zumhnak a ngei lomi ka sinak chung tu hin zumhnak a khatmi amah nih hmunhma lak khawhnak ding khatlei ka chim si cun minung tampi hi kan sining ṭha te kan i hngalh hnu lawngah khatlei kan chim si cun minung tampi nih kan chim tawnmi cu Pathian cu minung lungdongh hnu ai phuang. No, minung lungdongh ai phuan rong si lo. Zumhnak kan ngeih lo ca tu ah kan lung a dongh lawng ah zumhnak kan ngeih nak si cu. A hramthok te zumh dingmi kan zum ti lo le kan lung a dongh cikcek hnu zumh kan i thok le zumh kan i thok cang Bawipa i phuang colh. Cu hlan paoh kan zum lo. Nan zumhmi cu nanmah ṭhawnnak a si. Nanmah ven khawhnak a si. Na kut thiang tein a ṭawl pengmi kha na zumh. Na hmur na huhmi kha na zumh. Atu le bang cu vaccine na man zumh hoi la. Vaccine zumh le bang cu a sang chin lengmang la. Vaccine nan ve chun hin cun hmur hu lo zon duh ti lo. Vaccine nih an kham hla zamak la. Ka zum lo hrimhrim kei cu. Kei ka caah cun vaccine cu na ting bak. Nanmah cun ka hngal ve lo. Ka chim duhmi cu nihin hin kan zumh taktakmi hi Tutan na kai lawm tukmi Bawipa zong nih khua a khan cangmi a si ti fiang ti ka hngalhnak cu hika hmun ah Khrih ah unau simi hna mino hna nih ku le ka nau hna discipleship Jesuh Khrih hnuzultu ṭha si hi keimah nun hrimhrim nih a duh tukmi le ka si khawh lomi a si. Atu kei cu event an timi hi ka duh lo cu. Khrih sal ti hi ka duh. Zei bantuk a hmai i chiah phun pa zong ka duh lo. Abraham zong ka duh lo, David zong ka duh lo, zeihmanh ka duh lo. Khrih sal. Sal ṭha ka si lo hmanh ah sal santlai lo tal cu sining ti hi kei cu ka thinlung put peng si ka hram thok tein thawngṭha ka chim ka tein. Cucaah minung tahnak cun mihrut bantuk in bia ka chim zungzal. Mihrut bantuk bia ka chim ruangah Khrih a kunau taktak a simi Senthang kunau zong nih a ka hmu thiam lomi an um pah. Ka kong tampi kha ka chim hlan theih pah ko lai te nan theih lo sual ah. Mi santlai lo ngai ka si. Thawngṭha a chimtu lakah santlai lo takmi ka si. Cawnnak lei zongah santlai lo bakmi, Bible lei zongah santlai lo bakmi, a zei lei paoh ah tling bak lomi ka si. Cupa cu Bawipa nih ai thim tikah nan khuaruahhar men lai. Nan khuaruahhar tuk la. Zeirongah hruh tuk ca do Bawipa nih a ka mawngh khawh cu. A fim tukmi cu Bawipa nih a hmang kho hna lo. Pathian kha an chawh kan lengmang. Mi hmai zoh an thiam tuk. Mi duhning biachim an thiam tuk. Mi thinlung an pur thiam tuk. Kha bantuk Bawipa nih a herh lem lo. Kanmah bantuk mi nih zeidah an duh zong hngal lomi chim tu paoh chim i mi zong thin hantermi mi hmai zoh a thiam lomi mi mit au zong a hngal lomi pawl kanmah bantuk mihrut kha Bawipa nih cun rak thim ziar ai. Hruh a hau. Discipleship. Jesuh Khrih hnuzul na duh ahcun na fim nga lo. Na fim tuk cun hruai kho la lo. A fim cu hruai hau ti lo cu amah te a thiam cang cu. Amah te a kal kho cang, amah te a chia ṭhai thlen khawh cang. Amah te ai hngalh dih cang, ai tuaktan khawh dih cang. Amah nih bia amah nih ai zohkhenh khawh cang zeidah Jesuh na herh ti. Hodah lamhruai a hau mitcaw mi lamhruai hau si lo maw? Amah te ei tuah khawh lomi kha mitcaw pawl cu a hruai an foi tuk, nawl an ngai tuk. Mitcaw pa khe va hruai hmanh. Ai lam na kha pil pek san ti la lo. Na hruai na pa kal thluahmah la. Khua na tlakpi zong a tlak a tlak na tlakpi ko la mitcaw pa cu. Zeiruangah nangmah kha zakhat ah zakhat a hmuhnak na si cang. An bochan cang. Amah leikap kha a um ti lo. A hmuh khawh lo ti cang nangmah hmuh khawhnak chung tu ah khan kar a hlang cang. Cu zei ti anih rian cu nangmah hngah kha si. Nai manh tik poah ah a duhnak zeitluk kal duh zong ah nangmah an hngah hau. Nangmah nih ra cang ni tong ra la. Nangmah nih kal cang, dir cang, ṭhu cang, dir cang, kal cang. Ti nangmah bia, nangmah awning in a kal peng. Zumhnak ah a ṭhawng dai, dai te um si. Zumhnak ah a ṭhawng taktakmi cu dai tein um a si. Minung tampi nih kan i palhmi he ti i kanmah lei cawlcangh khawh kha zumh thawn ah kan ruah caan tampi. Kanmah lei ruahnak ṭha ṭha kha he tiah suaisam i a ṭha bik ti ning in kan thazaang kan fimnak kan ṭhawnnak vialte chuah dih i Bawipa rianṭuan kha zumhnak ṭhawn a ruah sual a fawi te. Ai kal bak. Jesuh na zultu hna kan zoh hna tikah zultu ṭha sinak cu fiang tuk in hmuh khawh a si lamkaltu ah fiang tuk in ṭial dih. A tawinak tein cuka zawn tein van lang te highlight van tuah ka duhmi te cu Jesuh Khrih hnuzulnak ding taktak ah hriamnam ṭha bik an hmuh ni cu Pentecost ni si i Pentecost ni lawnglawng in Jesuh hnuzultu vialte kha zultu tling ah an i chuah. Kha hnu lawnglawng ah khan khat le ka chim si ahcun Thiang Thlarau hruainak chung lawng ah khan Jesuh hnu an zulh khawh. Cu hlan kha anmah sining in an zulh. Anmah sining in. Cu dah na chuah sual lengmang. An i chuah sual lengmang. Jesuh zulh ah khan. Cu Jesuh chim zong an hngal kho lo. Anmah ruahnak lawng tein an zulh. An zulhmi pa zong an fiang lo. An zulhmi pa hmanh an fian ti lo hnu ahcun zeitin an zulh thiam lai? Cucaah nihin ni kan zulhmi Jesuh Khrih kha fian a hau. Who really is Jesus Christ to you? Nangmah na nun ah hin Jesuh Khrih a ho setset dah a si? Zei bantuk thil khawhnak dah a nei? Zei bantuk power dah a ngei? Zei bantuk fimnak dah a ngei? Na nun ah hmunhma a lami Jesuh hi bochan awk tlak in a fim tak maw? Bochan awk tlak in a ṭhawng maw? Bochan awk tlak in thil a ti kho maw? Na sining vialte a hngal dih maw? Satan mi ṭhalo pa hlennak cu an kham kho maw? Satan mi ṭhawnnak cu himnak an pe kho maw? Number one, kan zulhmi pa ahodah a si ti fian hi a biapi tuk. Nai fian lomi pa hi zulh khawh a si lo. Ka dawtmi ka nau hna. Hei kan i fian lomi kan zulh khawh la. Atu zong ka zulhmi pa hi ka fiang thlu nai sai lo. Ka fianmi a tlawm tuk. Ka zulhmi pa hi ka fianmi a tlawm tuk. Biathli kan chim na la. Kan zulhmi Jesuh Khrih hi kan fian zat in kan nun ah khin kan fian zat in kanmah luatnak a um. Jesuh Khrih khi kan fian zat in kanmah luatnak a um. La kan fian zat in luatnak kan timi cu nangmah in luat kha si. Hallelujah. Nangmah in luat a hau. Nangmah in luat a hau. Na va in luat a hau lo, nupi luat hau lo. Na pawngkam na hawi sin luat hau lo, nangmah in luat a hau, nangmah in. Bawipa naa pehtlaihnak ah na ral ngan bik cu na lungput. Nangmah khan a si ko. Nangmah khan a si. Cucaah caan tampi cun mi lawng kan sawh peng hna le kanmah sawh kan i philh lengmang. Mi cu remh kan thiam tuk. Mi nun ta le mi cak kan thiam le mah cak kan thiam ti lo. Mah nun remh kan thiam ti lo. Zeiruangah vawlei cungah mah hmuh cu a har taktak mi si. A har cemmi cu mah nun hmuh a si. Kanmah nun hi hmu viar si law ai kan hei toidor lai ning mi kan hei upat hna lai ning na fim tuk ti man ai ning a zak tuk la na ṭha tuk ti man kan tuk la na ṭhawng tuk cun kan ning a sak tuk lai ruangah nun i hmuh cang hnu ahcun zei kan hmuh tawn kan nun cu a der thawm tlinlonak lei paoh khi nangmah na si dih a derthawmnak lei paoh khi nangmah na si dih a ṭhawnnak lei paoh hi Bawipa si dih a chiatnak lei paoh hi nangmah na si dih a ṭhatnak lei paoh hi Bawipa si dih na hmuh fian ahcun na hmuh fian ahcun cucaah ka langhter duhmi cu kan zummi pa khi kan hmuh fian fian tikah khin kan hmuh fiannak chungah khin kan nun a kan hmuhter caah luatnak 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 kanmah kan luat deuh deuh kan luat deuh kan luat deuh kan luat kan luat deuh deuh kan luat deuh deuh Bawipa kan hngalh deuh deuh kan luat deuh deuh cucaah cun kanmah minung sining kan duh paoh kan um ko si ahcun Bawipa kha kan hngal lo ti khi kan nun a langhter ko kan hngal lo ti khi khi nai pian thar tuk len zong ah santlai lo Maw i pianthar ter tuk hi ṭihnung chin lengmang. I pianthar ter hau lo ka dawtmi ko nau na. Nin nan mai ka ka dir le Bawipa nih ka zaangfah ve zel si. Biatak ti ahcun keimah nak a dir deuh ding lawng te nan si. Zeiruangah nan dir deuh la? Ka nak pe nan ṭhat deuh cu. Lungput zong ah, khuaruah ning zong ah, lam kip. Nan zeiruangah thla ka dir keimah cu. Keimah leikap cun ka dirmi si lo. Bawipa nawl ngaih cu hauh caah. Bawipa nawl ngaih cu ka rian a si caah. Bawipa na dir ah ka cun ka dir ah. Ka dawtmi ko nau na. Tutan na Bawipa na ka zaangfahmi cu dai te um. Dai te um. Ka pa Van Ram he online in biahalnak kan tuahmi kha tampi nih nan zoh lai ti a zumhnak ka nei. Zaangfahnak te a zohmi nan kut thlir tau zaangfahnak te phun nang ruat lo tein. Okay, tha. Nan zoh rih lo ahcun rak zoh rih ti cu ka duh ngai. Zeiruangah rak zoh rih ti ka duh. Keimah hrimhrim nih Bawipa nih a khanmi fiang tung ka hngalh i nunnak um ti fiang ti ka hngalh caah ka chimmi si. Keimah kai tel lo. Bawipa nih ka pa a hmannak chung ka hmuhmi si. Nan zoh ve ahcun tam tuk nan hmu la. Nan copi hrimhrim la ti zong kha zumhnak kan ei. Ka langhter duhmi cu kha pian lei popo ko nan thei dia lo. Kha pian lei popo ko nan thei lo. Inn ah ka um zungzal. Bawipa na studio special ah ka zeitik caan poah a thu i a chim kho ding ka si nain ka chim lo. No, no, no. Bawipa nih thu rih. Caan phan te. Kai biathli kan chim na la. Atu hi Senthang Khrihfabu pulpit cung ka dirmi hi Pathian khannak si. Hallelujah. Tutan ah Bawipa nih khuaruahhar tuah dingmi nan hmuh te la. Tuah lai. Tuah lai. Tuah lai. Tuah lai. Tu a tuah dingmi cu ho sin a phanh te lai cu Bawipa na hngalh. A rak thinlung ra ong sin phan te la. Hika a ṭhumi sin i phanh lo a ngaimi online a ngaimi song phak khawh si. Chim awk ṭha i lo. Zeiruang ah na hngal maw? Cu hlan vialte dai tein ka ṭhu. Bawipa nangmah aw ka theih hlan lo paoh zeihmanh ka tuah lai lo. Zeihmanh ka tuah lai lo. Zeihmanh ka tuah lai lo. Ka thinlung Bawipa nih bia chimmi tam tuk um. No, chim lai lo Bawipa. Minung sunparnak caah bia ka chim ti lai lo. Mi nih YouTube ah ka video cu za in click cang no, kha rong ka chim ti lai lo. Za cang, za cang. Tuhlhan vialte nangmah zaangfahnak thawngin tutiang na rian ka ṭuan nain sunparnak kan pekmi a tlawm tuk. Nangmah aw ka theih hlan lo ka ṭhu lai ah ka ṭhu lai, ṭhunak cu ṭhu lai. Nangmah na ka cawm ko lai ca poi lo. Ruahar bawi. Ka dawtmi kan hau na he kan ṭuan ruang rawl kan eimi si lo. Bawipa nawl kan ngei caah a si. Kan chung tein COVID chung ve dai tein kan ṭhu inn ah Bawipa na kan cawm. Bawipa na kan zoh. Thawngṭha ka kha min ka chim lo. Ya, thlarau sernak na ngei lo maw? Ngei. Keimah nih zeitluk in thlarau sernak ngei hmanh ning law Bawipa nih a za cang a ti lo ahcun Ti dah keimah tu nih bia ka chim lai zeicahtiah Bawipa nih thlua a chuah lo ahcun zeitluk bia ṭha ṭha chim na min thlen rong lo. Bawipa nih thlua chuah hau. Bawipa nih thlua chuah na hau. Bawipa a hngakmi kan si Bawipa timing hau. Bawipa timing a hau ka dawtmi ko nau hna. Atu hi Bawipa nih a caan khiah cangmi si. Biathli kan chim na la. Ti hlah ti hlah covid ti hlah o zawtnak ti ti hlah o Bawipa tu ti cang u. Ngol u. Tutan zong hi rem cang ko. Cuti ti ti kan ning cang lo nun kan fial mi na si lo. Nai ven khawh mi maw kha khat la nai ven khawh mi ma si ni ate kha zo sen den thlen la pa te chim ta la mu. Bible nih fiang kan chim mi um. Zei ruang dah ti le rawl ko nan buai zungzal. Nan herhmi thil pakhat khat lawng pe um ko cu. Cucu ka pennak a si ko. A timi bia ka ngai tu o. Nin zeidah cang nan hngal maw? Kan pum saduhnak vial ahcun khuvit le vit lo kan hngalh ṭung lo. Rian kan tuan duh ṭung lo. Rianṭuannak ah zei si kan nan ngei thei. Shopping nan kal nan hnur thluahmah ko cu teh. Zia biakinn pum nan ṭih. Cu Pathian tei fuh le ding si cu hi tluk ṭih a nungmi. Nan ṭih le cun Bawipa sinah zam u ca Bawipa sinah phu ca Bawipa sinin zam lo Bawipa sinah zam u. Bawipa sinin si lo Bawipa sinah zam ding. Kan ṭih ne ahcun zia bawmtu cu kan fuh pe hau cu. Atu cu Bawipa kan zam tak cu biakinn le tu kan luanter riangmang le shopping ahcun kan khat dih ko cu shopping center. Shopping center ko pei covid tor cu. Ha? Hi biakinn le tuk he ti hnawh mi nan ti hei. Mi zapi nih an tlaihmi shopping khat in nan vai tlai dan hnangam ngai in. Tok tuk khat nan him khawh chim mi cu khat nan himnak um Bawipa tel lo ahcun. Bawipa nan him tak sa. Ah ma ka khan ngam. Ni hi ni hi ka na thut khomi Bawipa thawng si hallelujah. Na hmu nai khu ruang sa lo. Kan doctor pa nih cun hmurhum hani thap hnih ni hup rih ti. Stupid. Nan duh thap kul hup u. Nan him lo hrimhrim Bawipa si ama ka khan ngam. America pi zong hi Bawipa tuk rila hi tuk thluahmah rila. Tutan thil cangmi Bawipa tam tuk ka hmuhter mi um. Zeirong hlah Biden chuah Bawipa program a si. Zeirong ah America dah dut dah dut ca si. Atu ṭha din nan ruah. Ṭih a nung chin lengmang. Atu tlawmpal hin pa hi pa ti nga lo, nu hi nu ti nga lo. Hngal ma? Aho mani si si hman khawh sala lo. Nu simi a duh ahcun pa si khawh si lai. Pa simi duh cun nu si khawh si lai. Cucu Satan mi ṭhalo pa nih Judah ah hmunhma lak cangmi si cu uktu sin rami si. Cu tluk in ṭih a nungmi ah kan um tu nan hngal maw? Cu zong nan fian ve hau. Cu zat ah hau cang ti nan ruah. Zumtu nangmah le keimah kan daithlan ruang a si zei ruang si lo. Nihin Kawlram buai nan hal maw? Zeitik hmanh rem la lo buai palei kan kir han lo paoh zeitik hmanh rem lo nan dua thong khat tho no. Nan phaisa nih a rem la lo. Ning hngal ding mi um. Jesuh min ka chim ngam. Bawipa ai thlak hlan lo paoh Kawlram a dam lai lo. Zeitik dah Bawipa ai thlak lai? Kan thinlung put vialte kan remh i Bawipa hmunhma kan pek tik lawnglawng ah Bawipa ai thlak. Rak zoh u. Jesuh min ka chimmi si. Khrih sal. Kei ka rian cu kan nih minung mithmai zoh men i bia chim ding ah Bawipa nih cuti a ka thuhmi ka si lo. Rak zoh. Rak zoh. Zeitik hmanh a ṭhat lonak ṭhat lonak in doh phung a si lo. Pathian fale hna nih Pathian fale hna kan ral teinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhawnnak a si. Nan hngalh hau. Ram le miphun a dawtu hi kan Pathian a si. Amah nih um seh ti ummi a si. A duh tik poah khup thal leh khawhmi a si. Nihin ah UN i bochan caan si lo. America bochan caan si lo. Zi America bochan cu anmah le anmah pe na bochan kho lo na hngal lo maw? Hi tluk a buai America kan um na hngal ko te. Ramdang i bochan caan si lo. Kan Pathian i bochan caan a si. Nan kan Pathian cu ahodah si nan hngal maw? Dawtnak a khatmi Pathian, zaangfahnak a khatmi Pathian. Tuta disciple si tampi kan kal lai. Bawipa nih zei bantuk thinlung na ngei hna tiah kan duh. Zei bantuk thinlung he dah Bawipa na duh? Zei bantuk thinlung ah dah rian a ṭuan? Zei bantuk thinlung ah dah Bawipa ai phuan? Zeitindah Pathian nih vawleipi hi a uk? Pathian nih zeitindah vawleipi a thlen ning si? Vawlei zeitindah a zohkhenh ti hi kan fian a hau. Zumlotu hna nih an tuahmi pawl hna a tuah dingmi kan si lo kan nih Pathian fale cu. Kannih cu Pathian thinlung tu a zoh i kal ah kan ti kal dingmi, dir ah kan ti dir dingmi, ṭhu ah kan ṭhu dingmi. Zeicahtiah nihin vawlei pumpi a cangmi thil vialte ah hin nan hngalh dingmi thil pakhat te hngalh ka duhmi um. Nihin i vawlei a cangmi vialte thlarau ral lawng te si. Minung doh dingmi um lo. Minung tei khawh dingmi um lo. Atu US zong ṭhiam. Nihin i thlarau mit in na zoh lo ahcun zeitik hmanh ah thlarau thil na hmu bal lai lo. Tisa mit na zoh ahcun tisa na hmuh lai. Biden le Donald Trump lawng na hmuh hna la. Sihmanhsehlaw thlarau mit na zoh si ahcun Satan thlarau rianṭuan le Pathian thlarau rianṭuan na hmuh ṭhiamṭhiam lai. Cu ve bantukin minung kha na minung sinak na zoh si ahcun khapa kha nu kha na hmuh lai. Thlarau min na zoh si ahcun a chung a rianṭuanmi pa kha na hmuh lai. Ahodah uktu si, ahodah hruaitu si. Cu hnu lawnglawng ah raldoh ning strategy kha na thiam khawh lai. Zeitikah thlarau ral cu tisan doh khawh si lo. Zeitik hmanh ah thlarau ral cu thlarau in doh a hau. A dohnak ding hriamnam kha um zungzal. Zumtu kan nunnak lam thuan zong cu cu ṭhiamṭhiam si. Cucaah mi vialte hi ahohmanh ral pakhat lawng kan nei. Cucu kan Pathian kan zumhmi pa a rak raltu Satan miṭhalo pa ral kha nifatin te a domi kan si. Minung ral kan do lo. Zeitik hmanh ah. Na huat tukmi pa, na huat tukmi nu kha na ral si lo kha ka dawtmi kunau hna. Na ral na ruat lai ci. Cu nu cu pa cu na ral na ruah chung paoh cu nangmah kha thong na tla peng na thinlung kha. Thong na tla peng. Khat cun Pathian ral ai ser nangmah lila kha Pathian ral ah. Dawtmi kunau hna. Satan nih zia a kan hlen tuk. Hi Pathian fa kan si ni lo maw? Cathiang kal ding Jesuh kan sawm na. Efesa chung kha van kau ta van si. Efesa Efesa ngan paruk. Efesa ngan paruk. A hme pahra. A cung tlangpi Pathian ralthuam tling. Pathian ralthuam tling a ti cangka in tuak hmanh u. Ral a um ti a fiang cang. Ral dohnak ding ah hriam ralthuam i thuam a hau. Ral a um. Pathian ralthuam tling a ti nangmah le keimah kha ralthuam ah kan cawnpiak. Cu zeidah langhter? Ral kan ngei ti a fiang cang. Zeitindah ral a do lomi cu ralthuam cu hruk a hau. Cucaah Pathian fa paohpaoh cu ral kan ngei cang ti kha a fian caah cu ral cu na si kan Pathian a raltu pa kha si ko. Kan Pathian a raltu pa kha a fa kan si cang kan kan ral a cang ve ko. Kan ral a cang colh ko. Amah ta na si lo an ral lo nain na hlawt riangmang i Pathian fa nei cen cang hnu cun ral na ngei cang. Cu na ral cu aho ral man rak si lo. Pathian a rak dotu ral kha a rak si. Khat le ke cun Pathian ral kha a rak si. A fawinak ka chim si ahcun Pathian ral kha nangmah ral a cang ve. Ho thawng in? Khrih thawng in. Zeicahtiah a nun an hrawm caah. A nun an hrawm caah. Cucaah Jesuh Khrih nun nai hrawm cang caah khan Jesuh nih a domi ral kha na do ve cang. Kan non lai. Na duh zong duh lo zong ah. Nain thawngṭha pakhat a um. Ral van ti cun thawngchia van lo nain cu pin le thawngṭha mi cu cu ral cu a rak sung cangmi kha si. Hallelujah. Jesuh a rak tei cangmi kha. A rak tei cangmi pa kha doh cu si ṭhan. Zeiruang thla kan do Pathian sunparnak a si. Hallelujah. Jesuh na tei cangmi pa ral kan domi cu Pathian sunparnak ca si. Pathian sunparnak ca kan nolh lai. Cucaah number one kan thinlung ah tei ciami ti kha kan hngalh a hau. Kan do pa kha. A sung cangmi pa na doh cang kan nangmah sin si colh teitu na si colh. Khat le cun na mah i Jesuh kha teitu a si ti kha nang na rian cu dirpi a hau. Nangmah ṭhawnnak si lo Jesuh a ṭhawnnak kha na dirpi a hau. Jesuh nih. Cucaah nihin ah hi COVID-19 karlak i kan ṭhut dir zong ah hin Jesuh nih Jesuh nih tei Jesuh nih tei Jesuh ka himnak a si Jesuh ka luatnak a si ti kha nangmah le keimah kan rian cu si. Nangmah le keimah ṭhawnnak kan si ti lo zumnak in si. Zumnak timi cu Jesuh ka hmuihma pek. Jesuh lei kap lengmang Jesuh lei kap lengmang Jesuh lei kap lengmang. Cucaah cun khoika na kalnak paoh ah kha zeitak lo ter lai. Atu leng nan chuah hin ti hmurhu nan philh maw? Nan philh lo ti. Yes, hmurhu nan philh zongah nan va kal than salo maw? Nan va lak salo motor cungah? Aye motor cungah lak lamang halo site Jesuh sawm lo sako site. Thiangdom na kalnak paoh Jesuh keng law Jesuh sawm law Bawipa ka umpi. Na lungtak in sawm. Kolh hlah, philh hlah, Bawipa ka umpi, Bawipa ka umpi. Ka zumh ko mi cu ti automatic a ka umpi ko la ti kha si lo. Nan nih nan rak zumh cangmi te nan rak sawm ciami nan rinh peng le zeitik poah khin kan zul peng se ti nan ruah cu no. Sawm a hau, sawm a hau. Why? Why? Zeiruang ah sawm a hau na hngal ma? Kan sawmnak ah khan Bawipa he kan i tong cang. Bawipa rak kan hngah peng cu. Kan van sawmnak thinlung, kan thinlung nih Bawipa aa bochannak hi ka dawtmi kunau na Pathian cu thinlung a zohtu kan ti ko lo maw? Na thinlung i Bawipa na bochannak khi dawk Bawipa nih a duh tuk cangmi si cu. Cucu dawk a halmi si ko cu Bawipa nih hin. Ka fa nih a ka bochan maw? A ka bochan maw? A kalnak poah ka chim maw? Bawipa kan herh hi. Atu shopping ka kal cang lai. Khuviral tam tu Bawipa nangmah kan herh. Nangmah nih ka kalpi. Motor ka mong cang lai. Nangmah kan herh. Oh, atu nai ka rat lio ah khan voi thum tiang Bawipa rak ka kham. Thi hnga. Ka dai thlan tuk ruangah. Phone kha ka tawng bak lo nain ka chiah ko nain an van kau pah lengmang ti khan phone ka thai na khan tuk tuk. Thi deng lo ni ka si. Bawipa na ka zaangfah ka hngalh zungzal ko. Oh Bawipa na ṭha tuk. Oh Bawipa na ṭha tuk. Bawipa na kumpi. Bawipa na kumpi. Bawipa thaw na si. Bawipa thaw na si. Bawipa a sawmmi lawng nih Bawipa umpinak kha an hngalh khawh. Bawipa a sawmmi lawng nih Bawipa rianṭuannak an hmuh khawh. Bawipa na sawm lo ahcun na hngal kho lai lo. An umpi zong an hngal kho lai lo. Ka nolh lai. Bawipa kan thinlung in a sawm lo ahcun an umpi zong an hngal kho lai lo. Cucaah cun na hngalh khawh lo caah khan na himnak khan Bawipa na thangṭhat la lo. Bawipa ka sunpar nan bia lo. E keimah sika ka ngei tuk caah a si. Keimah ka fel tuk caah a si timi kha na chim lem lo zongah na thinlung ah um zirziar la. Cucaah mi pakhat harnak a ton zongah e a dai thla tukmi cu na ti colh la. A dai thla tukmi cu na van timi zei chuah hngal maw? Na felnak te kha hmunhma van lakmi si. Minung hi kan ṭhatnak lengmang dawmi kan tuknak hna cu nan hngalh dingmi cu mi na soi popoh philh hlah, na ṭhatnak in na soimi si. Cucu thihnak a si. Bawipa mi ṭhatnak nei mi soi bal lo. Nihin ah keimah kai ven khawh ro Bawipa na ka ven ruang ah ti fiang te a hngalmi cu ka dawtmi kunau hna, A daithang ngaimi pa a zawt zong ah vai cei sen ti lo. Zaangfahnak kan ngei. Oh, Bawipa zaangfahnak a herh. Nain na felnak in zoh si ahcun eh, a daithlang tuk. Cei ko seh, rala. Mi kan nam nehnak, mi kan teinak paoh hi kan ṭhatnak a si ti kha philh lo ding. Kan la. Mi kan mawhchiatnak, mi sual kan phawtnak, mi kan nam nehnak paoh hi kan ṭhatnak a si. Sihmanhsehlaw dek, na hriamnam ṭhabik cu mi tuknak. Na ṭhatnak kha mi tuknak ah na hriamnam ṭhabik ah na hman. Zeidah ka ka chim duhmi si? Bawipa sin a ra lomi nangmah tuahsernak a rami cu mi tuknak a san a tlai. Nangmah zuamnak in cucaah Baibal nih nawlbia na chuahpimi cu timi cu mak a si. Pathian i remnak cu kanmah nih tuahsernak si ti loin ti a chim lengmang mi Paul chim lengmang mi cu mak a si. Cucaah nangmah nih nai zuam khawhnak, nangmah nih thil ti khawhnak a sim a si lo ti na hngalhnak ding caah cun khoi ka dah na hmuh khawh lai ti si ahcun kha na ṭhatnak kan mi kha na zoh na zoh sual a si ahcun kha na ṭhatnak kan mi kha sual na phawt sual a si ahcun Bawipa sin na hmuhmi si ti lo. Nangmah lei zuamnak a rami si ti kha a fiang tuk. Cucu Farasi pawl hna nih Farasi pawl hna nih mi an teinak lengmang. Farasi pawl hna nih mi an tuknak lengmang cu. Farasi pawl hna nih hlawhhlang nu sual an phawtnak cu. Farasi pawl nih ngunkhuai khawltu pawl zong an nam nehnak hna cu an ṭhatnak anmah lei kap tuahsernak kha si. Cucu phorhlawt kan timi fih a nungmi thinlung Bawipa nih a duh lomi cu. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin hei kan kha van van kal cang usih law Efesa paruk i pahra khan a donghnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ti a ṭhawnnak a nganmi thawng in Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng in si ko seh Bawipa nan i pehtlaihnak thawng in a ṭhawngmi a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chin u nan thazaang cu ṭhawnter cu nanmah in ṭhawnter ti bak lo Nanmah nan ven khawhnak ah nan ṭhawnnak um hlah seh. Nanmah nan felnak ah nan ṭhawnnak um hlah seh ti. Bawipa he nan i pehtlaihnak chung tu in a rami ṭhawnnak kha nan himnak a si lai. Khatlei ka chim si ahcun amah ṭhawnnak tu kha tinak a si. Nanmah ṭhawnnak si loin amah ṭhawnnak tu kha ngai u khoi Pathian ṭhawn rian ṭuan tawn. Nangmah kha dai ti na um tik lawng ah Pathian ṭhawn rian ṭuan kho. Na ṭhawn ve cu ai kalh. A ṭhawng veve mi ngah lo an um ti kho lo. A dermi si a hau, pakhat a ṭhawn a hau. Atu cu kan kan ṭhawng tuk cu. Bawipa tu bia kan el cu. Kan man khua kan khan cu. Pathian kan chawk kan cu. Dawtmi kunau hna discipleship Jesuh hnu zultu ṭha si hnu a si hnu ahcun zeitik hmanh ah Jesuh chawk kan lo ding. Zeitik hmanh ah Jesuh chawk kan lo ding. Lungsau a hau. Lungsau a hau. Lungsau a hau. Lungsau cu zumh a si. Zumhnak ngeih timi cu lungsau a si. Nihin i Laimi zumtu ai timi vialte hi kan lung a sau lo ruangah Pathian sunparnak tam tuk kan nganhmi um. Kan chawk kan peng, khua kan khan colh kan mah nih Bawipa kan hngak lo. Khua kan ruah kan ruah a ṭha kan timi Bawipa hna kan tlakter colh direct bakin Khrihfa pa meeting kan tuah le Bawipa cu ai thlak kho nai sai lo. Nai sai, nai sai. Ho man thla nan cam tan Bawipa na ka pekmi nan ti la lo nai sai in kei ka hmuh ning ahcun kei ka ruah ning ahcun hoi nan ti cio ning nan ti dih ko la fiang ko. Thlacam ta lo i meeting a tuahmi vialte nih Bawipa tu nih bian chim ba lo nai sai mana ti len duh hlah Pathian min kha hmang len duh hlah Nanmah sunparnak ca dingah very dangerous. Pathian min hi ningcang lo kan hman tuk ruangah Laimi thluachuah kan hmu lo. Ningcang lo ka chim thei deuh na duhnak tlinnak ding caah Pathian min na hman colh. Pathian min cu ṭhawng tuk ko. Pathian thinlung cu na va tei lo nain minung thinlung na va tei khawh. Te ruangah nangmah an ṭih ruang Pathian te an ṭih ruang te ah khan na va tei khawh nain an caah ṭih a nung tuk. Te ruangah Bawipa sin na hmuhmi si lo caah khan an caah nunnak si ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ni ah hin ka hin zeiti Bawipa nih a kan mawngh khawhmi, Bawipa nih a kan hruai khawhmi si kha number one. Cucaah cun nangmah duhnak kha cancel peng a hau. Cancel, cancel peng. Minung hi aw, minung hi aw. Kanmah nih kan duh bakmi, mu kanmah nih kan duh bakmi, zungzal nangmah kan herh. hla kan sa. Vawlei cung kan duhmi thil a tam tuk nain kan herhmi pakhat lawng. Thawngṭha ka rak chim ka te ah ka chim pengmi bia pakhat te ka thin ong la ka van chim ta la. Vawlei cung ah sipuai a ṭha cem tiah ka ruahmi cu Matthai ngan paruk a hme 33. Zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl hmasa ko. Nan herhmi vialte kha an pek kho na lai timi thawngṭha kha cu ka duh kho tuk. Ka duh kho. Sipuai tlawmpal te ka cawng ve cu. Sipuai ka cawn ve tikah khan vawlei cung sipuai ka tuak lengmang le fangkhat mu bank a chia i 90 le fangkua kar timi cu ka hmu bal lo vawlei cungah. Fangkhat man thil va cawk i zakhat i zuar timi zong ka hngal bal lo. Asinain Bawipa na kan pekmi sipuai a ṭhat khawh ning cu pakhat te kha tuah u ti a dang tuah hau lo pakhat te tuah lo 99 kan chap hna la. Ka pennak pakhat te hi kawl law 99 nan duhmi hmanh hi a tam tuk rua nan hngal kho lo keimah nih ka hngalh. Kan pek viar na la. Ah cu biakam cu Bawipa nih thluachuah a ka pekmi si. Cu bia pakhat te bak hin nihin ni tiang thawngṭha ka chim. Cu bia pakhat te cu ka nunpi kaupi lawng si lo ka nunpi ka nunpi. Cucaah ka kal tak dih zong vialte mihrut ka lo. Mi cheukhat le tha thut tuk le rit ti lo le thawng chim ai thawn ka ti chel phunphun in hei ti ve ko anmah hmuh ning si ve ko cun palh he lo cu zei ma ka thin ding som lo cu an hmuh ning an chim ve ko cu yes hei ti ding si ko cu eh nan nih salo ka si lo nih a ka ti hei ti hnga cu mu ka duh hrimhrim hei ti hoi hnga anmah hmuh ning an chim ve ko an palh hlei lo an hmuh ning te si ko an palh le cu tha bik si ko cu si ko mu sihmanhsehlaw Bawipa duh ning Bawipa thinlung si ti lo cu a biapi mi cu Bawipa thinlung si kha si mi thinlung kha biapi mi si lo nangmah thinlung Bawipa thinlung nanmah karlak i pehtlaihnak kha kana ka langhter duhmi cu nan herhmi cu pakhat lawng si nan duhmi vialte nan herhmi a si lo nan herhmi cu ka pennak ka si ko nan herhmi cu keimah hi ka si ko keimah hi ka ngei law ziam nan buai ti nan nunnak pacawmnak ding cu keimah na ṭuanvo ka lak ko mi cu ti hi aw a si taktak ti hi Puipi cung a kau sawsawh la lo ka nunnak in ka au la ni ka nunnak ka au cuahmah mi si America nan hngalh zun zong hi lakka zun kho si lo aw ka fapa na daw inn leng ah a zun a zun zun le ka duh lo cu inn leng cu kanmah inn te si ko cu aw kanmah inn kul te si ko le leng hei zun ter ding mi kha ka duh ti lo cucu phaisa pek in ka hei zun ter cu inn chungah ka fa va zung ko ka khin ti kha kan toih la le phaisa kan pek ko la phaisa pek kha lo te khi ka kan dum hei zun ko ding mi hi ka chun thei thiam ba voi khat zun zong ah phaisa pek a hau US ah nan hngal dih phaisa lo in nun khawh si maw si tuk si tuk nak cu rak ka zoh Bawipa sunparnak ka chim mi si Si kho lo ti nan ruah ko la. Na kal hlan lo po na ruah ko la. Atu Bawipa na ka hruainak chung na phak hlan lo po. Na ṭhut hmun kha na zumh men la. A tak in kal na lo. Na ṭhut hmun kan cun Bawipa tuah kho tuk na ti la. No no no. Ti lem duh hlah. Na duh ning la khan tholo man ah na ṭih cang la. Zan hai ti lo. Zia kan chambau cang ne te in man ah Ya Bawipa ṭhat khawh ning. Kei cu vawlei ah ruahchannak ka nei lo law law le ai ning ka tak ai ning ka tak tluk Bawipa ṭhat cu khuaruahhar. Ka hei langhter duhmi cu Bawipa a biakam ruang ah a si keimah ruang a si lo Bawipa nih bia kan kam ka pennak kawl ko nan herhmi vialte kan pek hlah timi bia cu Pathian nih thluachuah a pek taktak. Aho sinah? A takin a lutmi sinah. Nang zong lut ve hmanh thluachuah pek ko la Bawipa na bia cu thluachuah pek ko la. Cu ta khat le ka chim si ahcun nangmah le keimah ruang sin a bia ruang lengmang ah khan keimah ka zumh khawh ruang zong si lo. A bia te ka simple tein zumh ṭhawn zong a hau lo cu. A bia ning te ka chim aw hei ti. Cucaah cun nan zumhnak a ṭhawng tuk le ngol u. Ṭhawnter tuk ti hlah u. Dai tein cheu la mah nih rian ṭuan sur ṭha deuh. Nan nan zumh tuknak nan lung zong lai duh ti lo cu. Ka zumh ning than nan ti ciam le ṭhe kho zong si ti lo. Cawnpiak kho zong si lo pastor nih he chim zong nan mah ning peng. Kai sian tukmi cu zumhnak hi rak ngei lo ṭha ka ti. Na tu hi zumhnak ka ngei ti lo kei cu. Ka chim duhmi Covid hlanpi bawm in a hruai diam cang. Na ka hruai ning a thuk chin lengmang caah a thuk chin lengmang mi chungah ka van langhter ta mi si. Atu ka hmuhmi cu oh keimah lei tuahmi pakhat hmanh a rak um lo. Zeiruangah ka rak ti khawh ve nak um lio ah khin cun Bawipa kha zakhat a zakhat in ka rak zum lo. Keimah sinak a van dih thluahmah cang le tu cu Bawipa nih aho dah ka si ti le thang nih fiang cang seh. A van ti le dai tin inn ah ka ṭhutter le kum khat chung amah nih van man ah a ka thlak. Pathian cu khuaruah si ko dawmi khuaruahhar a si ko ka ti dik hin mu. Ka chim ah a din tuk. Ka chim ah a din tuk. Tuak piak hlah u. Zeitindah Bawipa nih rian a ṭuan lai? Zeitindah hi Kawl cozah Bawipa nih a thlen lai nan rian a si lo. A thiam tuk Bawipa nih. A thiam tuk. A thiam tuk. Plan a ngei viar cang. Bawipa ca zeidah harmi din nan ruah? Nangmah le keimah bantuk thinlung put ngei si lo cu eh zei ani khun cu ka thi tak tak lan tin nan ruah lan lo. Atu lio le bang cu eh hi mi pa hi thi ko cang se ti zong ah hin khoro mim lai cu no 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 kha bantuk lungput a ngeimi amah tluk nan si. Mah tluk bak nan si. Zeitik man ah ral nan tei lai lo. Huatnak thinlung he thla cami pakhat ne Bawipa a let hna lo. Rak thei u Laimi vialte rak ngai u. Kawl cozah huatnak in Pathian a fumi vialte nih thlennak fih nung. Bawipa ca fih nung. A let lo hrimhrim amah ka khan ngam. Khrih salpa nih amah ka khan. Let la lo. Zeiruangah ka hngalhmi Pathian cu ka bantuk Pathian si lo. Kei ka hngalhmi Pathian cu misual taktak mi a dawmi Pathian a si. Kai fianmi cu. Cu pa cu kei cu kai fiang. Dawtnak in a lehrul pengmi Pathian a si ti kha fiang tuk keimah nunnak ahcun. Cu kai fian pa cu ka biakmi si caah ka Pathian nan biak ve ahcun kha thlacamnak cu a let lo hrimhrim. Nan Pathian ai cu ka thei ve lo. Zeiruangah kan nih dawtnak Pathian a si. Zaangfakmi Pathian, lungsaumi Pathian. Misual vialte kan i chirnak ding caah a lung a sau pengmi, caan ṭha kan serpiak pengmi. Cu ruang te daw si ko, atu hi atu hi Bawipa ṭhatnak hi van tuak tau chikhat te van ruat ṭhan ti tau si. Ni na COVID-19 cu vawlei pumpi mi a that cuahmah Bawipa a that tuk hi Laimi pazizat me kan thi 1% lawng kan si population kan zoh si ahcun a zawmi ah hin ka chim a si ahcun aw vawlei miphun lak a zaw cem kan si la COVID in tiah ka ruah. US ummi ah hin US ummi ah hin COVID a zaw cem Laimi kan si la ti ka ruah percentage kan tuak si ahcun ka palh kho men mu. Sinain a thi lo cemmi kan si. Biak hal zei ruang ah dah siapa zei ruang dah Ṭial Len Thang zia kan thi lo hi tluk kan zawt lio ah nan ti si ahcun Pathian a kan dawt tuk nan ti man hitin ka chim lak i cu kan sual tuk ca kan thi lo e ka ti. Ai phun dang ngai te kan hruh tuk caah kan thi lo e ka ti. Keimah thlarau ram ka hmuh ning ahcun Laimi tluk in Pathian a mualphotermi miphun hi ka hmu rih lo. Israel tu cu fiang tuk in kan rel an tuanbia mu kan va theihmi hna an si. Laimi cu ka hngalhmi hna an si. Israel mi cu a hngalh ma ka hngal hna lo an tuanbia cu ka theih. Laimi cu ka hngalhmi an tam tuk. Keimah thawk in kai hngal. Heh pulpi cung a thawngṭha a chim cu mami keimah thawk in ka chim si ahcun Pathian sunparnak nakin Pathian a ngeih ka chiattermi mel nang ka neihmi a tam deuh. Zeiruangah keimah cu keimah te kai hngal. Ka lungput, ka thin lungput, ka ruahnak vialte ka hngalh dih. Bawipa rak hngalh deuh rih. Hei ka langhter duhmi cu a si. Bawipa nih a kan zaangfah, a kan zaangfah, a kan zaangfah. Hi chung tal in ka dawtnak hngal hna seh. Hi chung tal in hika hmun i ka thlah hnawhmi hna, ka thlahmi hna si hngal hna seh law, kan nawl hi ngai hna seh. Keimah lungput ngei hna seh. Keimah ruahnak ngei hna seh. Keimah hi ka bochan hna seh. Covid ka zawtmi kei cu kai fiang tuk. Bawipa na ka zaangfah. Minung tampi nan hmuh ne a dang cio la. Zeirong thla a zawt a zumnak ma der tuk nan ti zong a hman tuk. Nan hman tuk zakhat a zakhat ka zumnak der bak. Nan zeirong thla a zawt ralṭha tuk in bia a chimter le a ṭha tuk fawn. Zong kha nan chimmi vialte ṭha dih. Nan khen dih cikcek. Ka derthawmnak lei paoh nan chim nan khen dih. Ngai man u. Ka derthawmnak lei kap kha nan chim paoh nan khen dih. How man maw chin nan si lo. Praise the Lord. Nihin zong Bawipa nih khua thluachuah ka pek. Ka ṭhat hrimhrim lo caah ka ṭhatnak cu mi nan chim kho. Chim ding cu ngei ve lo le mu. Mi ka siknak le he ti ka bia lawng te cun chim le he ti ka ṭhat lonak an chim le Bawipa thluachuah ka chap chin lengmang. Chuak chap chin lengmang thlarau lei ah. Minung tampi nih cun mi nih an kan thangṭhat le thluachuah tam chin lengmang ti kan ruah. No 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 si lo. Mi nih an kan soisel, mi nih an kan thangchiat tikah cuti ka chim tikah hin kanmah ningcang lo i kan nun ruangah kan soisel mi kong ka chim mi si lo. Biatak na ṭanh ruangah ka nawl lai. Biatak na ṭanh ruangah thiam na co si hlei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih na ṭanhnak thinlung kha a hngalh caah ka nawl lai. Cu na ṭanhnak thinlung cu Bawipa na lawmhmi si, na tlinnak kha na si lo ka nawl lai. Sihmanhsehlaw cu na ṭanhnak thinlung, na i bochannak thinlung a duh tuk caah khan duh na duh lo na pin an cohlan le nun tuan cawnpiak hallelujah an nun tuan chim. Cucaah kei santlai lo pa zong thawngṭha ka chimnak ah tam tuk te hi ka palh le ka palhmi Bawipa nih a ka zaangfah i aw Ṭial Lian Thang hi a thinlung cun a ka dawt ko nain dawt zia ka thiam lo, ka chim a thiam lo, ṭhutdir thiam lo, hoiar thiam lo caah a si ti a hngalh tuk. Cu ruangah ka lei a ṭang peng. Ka lei a ṭang peng. Cu ka lei a ṭanmi cu zei ruang hmanh a si lo ka dawtmi ko nau hna. Keimah lei ṭhatnak pakhat mah ai tel lo. Ka thinlung te i Bawipa ka ṭanhnak te. Ka thinlung te Bawipa ka duh ve nak tu kha a hman zia ka thiam lo ruangah keimah lei derthawm ruangah mu keimah le santlaih lo ruangah a mual ka phohter tuk mi a tam tuk ko nain ka pa pei si cu dawtnak a khat mi si a theihthiam tuk. Tahchunhnak la la mu. Atu na fapa fa, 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 fa a ngeimi hna mu nan fapa a lungfim cangmi nih kheng khi teng selaw nan thinhan lai ning hi nan zai lai ning hi fung nan na hoi men la nan na fapa a vak mi pa nih a vak a vak i vak mi te nih khin mu kheng kha teng selaw hei pa te na ṭhawng tuk na ti la pa te na fim tuk Kani chok ngai cu a ka cawnpiak ngai cu. Kei ang ka pa bawi na lungfim ngai cang cu. A lungfim ngai cang le thil a hrawh hin ka sik cang. Ka pa te lungfim deuh rih lomi te he a vak i vak mi te he. Thil hi a duh pawn hrawh le a zei sik nem cu a ṭhawng tuk ti ka ruah. Ka vai nung ngai cu a va hrawh mi cu. Ka pa a lungfim cangmi a hrawh mi ka celh lo. Kan i ka chok pa phawh cio cio khi mu a vai khah ding sa ko na khin. Zero a ding khan ma. Cu ni zeidah a langter? Ka fapa dirhmun in do khuak ruah cu. Ka fapa dirhmun in do khuak ruah ca si cu. Ka pa bo hin tak ca lung a fim cang mi dirhmun in khin bia ka ceih tikah sual ka phawt. Ka pa ngakchia pa cu a fim rih lomi dirhmun a dirhmun ka hei hmuh piak le keimah thinlung si lo cu. Amah thinlung ka van dir i ka van zoh tikah cun ka ngaihthiam. Ti rak chim duhmi si. Pathian nih cun kan sining vialte a kan hngalh dih. Pathian hmai thup hlah u. Hi pa nih zeitluk lungthiang in dah bia a chim tikah a chimmi hmaan lo ko hmanh sehlaw a thinlung put taktak in a chim duhmi a si Bawipa nih hngalh dih. Ai tinhmi zeidah a si? Cucaah ka dawtmi unau hna, Khrih a kunak taktak a simi senthangmi hna, bia ka chimmi ruang zong ah lungfak mi um ka lo cheukhat cu. Ka chimmi ka tam tuk ka chim ti lo mu. Bia ka chimmi ruang ah hin voikhat cu a ka ti ka upa pakhat nih a ka timi cu mu Senthang lei ku unau pa pakhat nih a ka timi cu nangmah kong ceih hi kan dai lo ti thlen chung kan email a khat dih ti nangmah kong he cucu biachim ka thiam lo ruang ma si hnga de Nain ka thiam lo ti zong cu ka ruat thli lo. Kan ka fim deuh lo nak si cu ti. Fim deuh nu phun dang ka fim ka chim hnga le phun dang fim tuk ka chimnak zong cu mi cu va thleng ve hnga thei fawn hlah ka cu. Asinain ka thinlung cu Bawipa nih hngalh. Khat le ka chim cun kha ka chimmi lila te kha keimah kai tinak zong a si. Keimah kai tahnak zong a si. Tiang te ka chim la. Nanmah ca lawng ka chimmi si cu kai phung hnga. Nain hi nan hmaika a dirmi pa keimah lila kong hi ka chim caah kai phung lo. Kai tel ve ti ka chimnak si. Nan lak ah kai tel ve ti kha. Ka chim ca tu ah khin a ṭha deuhmi ka va lo le si. A chimtu ka va si caah khin. Sinain ka chimmi bia khan keimah hrimhrim kha a zual hmami kha ka rak si ko. Keimah hrimhrim ka Pathian hmai ah uico a tluk lomi kha ka rak si. Cucu keimah kai hmuh ning te. Amah belte ka minung hawi zong kan hmuh sual hna belte cun ka palh kho men. Cucu minung kan sining ka hmuh ning te kha ka hmuh ning ka chim tikah biachim ka thiam lo ruangah ti ko si. Sihmanhsehlaw kai tinhmi thinlung cu Bawipa na hmuh ziar ai. Minung cu hmu kho ti lo cu aw. Tahchunhnak ah minung nih cun mi pakhat nih a kan huat ngai zong mirh nawn te a kan chawnh ahcun a kan duh ngaimi kan rel ko cu a kan daw ngaimi kan rel ko cu aw. A lak a mui hmai lawng kan leng lawng kan hmuh khawh cu. Atu in atu hi kai dai ti nan thu le hi duh nan nung tuk hi te hi bia nan chim cang kan pe nan tlaih ko cu. Baibal nih zeiti mihrut man dai ti duh nung tuk ti cu te. Minung cu bia kan chim deuh poah hin mi kan chim deuh cu. Cucaah ka ti hna cu biachim chim dai tein ṭhu ko. Mi fak zong nan chim dai tein fak fak duh hna dai tein ṭhu ko. Mirang pawl lebang cu na thau tuk ti ah cen cen lo cu. Nang ne lungthiang ngai na va ti ko la cu aw biachim ding hngalh lo tuk ah khin ti khan na thau tuk. Kan lai biachim ding hngalh lo cu kei ton ah hin eh na der ngai hi ti le eh na thau ngai hi ti hrawng rang. Cucu chim awk na hngalh lo dai tim ku cha. Herh lomi na va chim. Hal lo hal lo kan hal cu. Zeidah ka chim duhmi a si? Cucaah ka langhter duhmi cu kan ka leng cun bia dawhdawh kan chim tawn nain kan thinlung fih nun ni cu kanmah nih kan hngalh ko. Na Bawipa na chunglei lengmang kha a rak zoh. Biachim na thiam lo zong aw na chung i dawtnak cu Bawipa thluachuah pek ko. Oh. Chung he leng he a ṭhat ti cu ṭhat tuk mi te mu chunglei zaw dawtnak kha lenglei zong va chim thiam ahcun a va ṭha tuk mi te nain kan tlin khawh tawn lo caah a si ko mi cu cuti ka chim mi cu kanmah le chambaunak kha ka van chim duh deuhnak kha si cucu Bawipa nih cun lungput kha a hmu lungput kha mu Pathian hmai ka chim ko la a rawk ka hngal lo Bawipa nih tinhmi rak ngei le sarai cu senthang i ku le ka nau pawl na ka thinlung an zawn ruan nan khat zungzal cu ka khuaruahhar tuk. Khuaruah Pathian mai ka chimmi si. Zei ruang ah dah an Khrihfabu in ka luh bal kha lo ka ti zungzal. Bawipa zian ka on lo. Cucu Bawipa nih a ka on. Ka khuaruahhar. Khrihfabu an tam lengluang. A dang Khrihfabu hi ka thinlung an um lo, ka khuaruahhar. Nanmah thinlung hi, nanmah Khrihfabu lu hi cu ka duh cu. An ka sawm hna aw, fuai le bai e timi ka si lo. Phundang ka ruat hlah u, kai uah ruang si lo. Nan duh tak la maw, ṭha tein ngai u. Sawm ai nuam miphun ka si lo cu keimah hi. Khrihfabu sawm ai nuam miphun ka si lo. Nan duh taktak la maw? Kei cu nan ka hngalh ko kha, nan duh ning bia ka chim lai lo. I ruat hmasa u a timi ka si. Foi tuk i thong ai thawm zong si lo. Sinain Pathian mai thuak ṭha lo. Kan thang Khrihfabu lu cu ka duh bak. I don't know why. Nain tuchun ka hngalhmi thil pakhat tu cu oh Bawipa nih tinhpiakmi nan ngei ti ka fiang. Ka thinlung a duhnak che tuk Bawipa a si. Khat ka chim si cun zawnruahnak an ngei tu hna ka Bawipa a si. Bawipa na tuah dingmi a ngei ti ka fiang tuk zakhat zakhat in. Cucu nan hmuh khawh le hmuh khawh lo tu si. Nanmah nih a cohlan nan thiam ahcun thluachuah nan copi la. Tutan zongah kan non ra zeicahtiah Bawipa timing a si cang. Caan zeimawzat a rak um cangmi si. Zan ti ni um i ka chim si lo. Caan zeimawzat a rak um cangmi a kum in si cang. Kum tam kum zeimawzat zong si cang. Ka thei lo. Pathian thinlung ah khan an rak um ko ti kha ka chimnak si. Tiruangah kan thang cu kei voi khat zong ka thak u cu Tika minung lei kap in i tlaihchannak zong hlei lo cu. Nan zei ruang thla zawn ruahnak ka neih hnga? Cu Bawipa chia lo ah. Kei emotion zong a kalmi ka si lo. Atu zong he Kawlram kong ah he an buai ka buai lo hrimhrim. Zan bas ka buai lo. Hrut ko ka lo. No ka hrut lo. Ka zummi pa ka hngal. Ka zummi pa ka hngal. Bawipa, ka Bawipa Jesuh ai thlak lo ahcun Kawlram ai thleng lo ti hi zakhat ah zakhat ka hngalh caah hin keimah ka cawl lo. Nan thla cu ka cam. Thla cu ka cam. Atu zong Lai miphun nih kan i bochanmi kan thlen lo ahcun no no sau tuk a rau la minung tam tuk an thi la kan chim cia hna. Ti a nung deuhmi kan chim la mangṭam a tlung la. Kawlram ah Laimi an rai hau fawn rih. A zuat cem ding Laimi sala. Ka lung a fak tukmi thil a um. An thil tuahmi. Thlarau thil si lo. Thlarau mit an var lo. Var mi an tlawm tuk. An um ve ko bu kan zaangfah. An um ve ko. Nain no. Bawipa nih a duhmi um. Hruaitu le Bawipa nih herh. Hruaitu le Bawipa nih herh. Nain hruaitu lei na mit caw an hmu kho lo. Bawipa plan pakhat hmu kho lo. Thi le sa lawng te an ṭang. Phaisa chawva an ṭang. No. Huatnak lawng te an rian ṭuan. No. A thleng lai lo. Hi ni thleng lai lo. A thleng lai lo. Kawlram ai thleng lai lo. Kawlram ai thleng lai lo. Tikah thlen te lai. Kan thinlung put kan ṭhum i ramdang bochan kan ngol i minung ṭhawnnak bochan kan ngol i phaisa ṭhawnnak bochan kan ngol i a ṭhawngmi Pathian kan i bochan cang kan Bawipa nih a thlak colh la le one two three thlen te la. Sihmanhsehlaw kan lung a khauhcho chung vialte kha zeihmanh kan rawk ta lai. Zeihmanh zat nunnak liam ta lai. Herh lo ah, herh lo ah ka ṭih tukmi si ma kha. Zei hngal lo pawl mangtam an tlung lai. Rawl lo zong an thi khomi si no. Bawipa tu kan zaangfah ko. Mangṭam a tlung kho tuk. US nan chanh kho hna lo, nan chungkhar zong nan chanh kho hna lo, ti duh hlah u. Ti duh hlah u. Nan phaisa ṭhawnnak a ngah lo, ngah lo. Zeizah hmanh ko na lo, a ngah lo, a ngah lo, cu ngah lo si. Zeiruangah hodah kan si lai mi cu Pathian ah kan thimmi fa kan si. Zeizong vialte amah bochan in a tuah dingmi kan si. Kanmah ṭhawnnak zeihmanh tuah dingmi kan si lo. Zumhnak in a nung dingmi kan si. Kan ral vialte amah nih tei dingmi kanmah tei dingmi si fawn lo. Bawipa ngaihchia, Laimi cungah Bawipa ngaihchia. Kan pale cung zong Bawipa ngaihchia. Tuzaan ah ka dawtmi kunam te biathli pakhat chim na la. Pathian nih hin a fale hi zeitluk in dah a kan dawt ti hi kan sian a hau. A lianngan tukmi vawlei nan hmuhmi vialte nakin nangmah pakhat i na sunglawi deuh ti hi Pathian thinlung ah hin ai fian a hau. Pathian thinlung ah nangmah le keimah zeitluk in kan lianngan kan sunlawi a fapa nunnak tiang hmanh ui loin a kan dawtmi fa kan si nai fian ko ahcun kan Pathian nih hin kan herhmi hi a herh ning paoh in a tuah khawh ko ti hi kan fian chih zong a herh i a kan hmu dih ko ti kan fian chih a hau i cutluk in a hna kan ke tenmi fale kan si caah vawlei cungah a cangmi vialte a khermi um lo kan Pathian a khermi a khermi thil pakhat cu nangmah le keimah he kan i pehtlaihnak lawnglawng Pathian nih hin aw a thinlung hin aw Kawlram cozah hi a buaipi mi si lo ee a buaipi mi cu nangmah le keimah pehtlaihnak nangmah le keimah Bawipa le kanmah karlak dawtnak hi Pathian a buaimi si cu nan fian a hau cu kan fian a hau cu Thlarau bia ka chimmi si Thlarau bia ka chimmi si nan duh cu Bible ca rel u biakam hlun vialte rel hmanh u Zeitin nan hmu kho lai Israel nan hmu lai Pathian thimmi Israel nan hmuh lai. Pathian thimmi Israel le Bawipa pehtlaihnak lawng te si lai Bible ca khi a hram thok dong tiang. Why? Cu Bawipa he pehtlaihnak chungah khin a ve telmi te nan hmuh hna lai. Minta le mintami cu aw ngai hmanh u. Kan Bawipa Jesuh Khrist minta si mintami kha Israel a si lai. Cu zatlan chungah cun zatlan tlinnak ding caah khan minung tampi kha van hman hna lai. Atu nan relmi Syria te pawl va si zongah Babylon vialte le nan a phunphun miphun dang vialte Bible nan hmuhmi vialte khi Pathian a khermi an si lo. Ami Israel mi ha pehtlaihnak ding caah van hmanmi lawng te an si. Na hngalh dingmi cu. Israel mi hna thinlung le Bawipa thinlung lawnglawng he Bible ca fiang te kan hmuh khawhmi si. Zeidah ka chim duhmi si? Nihin ah vawlei i thil cangmi vialte he nangmah le keimah le Bawipa kan i pehtlaihnak karlak i a cangmi lawngte si. Cucaah khoika dah a phi um? Nangmah le keimah le Bawipa pehtlaihnak a phi ummi si. Khoika hmanh kawl hlah u. Khoika hmanh kawl hlah u. Khat le ka chim si ahcun Pathian ai zohthlami nangmah le keimah nih nawl kan ngeih lo ruangah cu nawl kan ngeih lonak ruangah cun Bawipa nih nun cawnnak ding cu a van hman hna miphun dang kha a ka chim ahcun Pathian ai tinhmi cu nangmah le keimah kha amah he pehtlaihnak in nawlngeihnak chungah luhter ṭhan lawnglawng kha ai timhmi a si. Cu nawlngeihnak he pehtlaihnak kan van ngeih cangka in pawngkam vialte kha amah nih a rem ṭhan dingmi lawngte. Zeicahtiah Pathian nih a onh lawngah vawlei cungah thil a cang i Pathian nih a kham lawngah vawlei hin thil a pit dihmi si. Coronavirus zong hi atu hin ka dawtmi kunau hna vaccine zong hi Bawipa nih fimnak pe hna hlah selaw an chuak hnga nan zum maw? No. Bawipa nih nawl a pek. Bawipa nih nawl a pekmi kha a phit ṭhan kho zong Bawipa ṭhiamṭhiam si. Hallelujah. Bawipa nih a onhmi a phit ṭhan kho tu cu amah lawng a si. Fiang u, fiang u, fiang u. Bawipa nih a onhmi kha a phit ṭhan kho tu amah lawng lawng a si. Bawipa nih onh lomi vawlei zeihmanh cang lo. Satan zong hi Pathian nih a onh lawngah kan nun a rianṭuan kho. Kan onh lai. Satan hmanh hi Pathian nih a onh lawnglawng ah kan nun a rianṭuan kho. Amah nih a kan ṭhawlpiak lawnglawng ah kan tei khawh fawn. Ngai hmanh u, a thuk tuk cak zawn te cu nan khen khawh ahcun nan khen khawh ahcun thlacam nan thiam lai. Nan khen khawh ahcun bochan nan thiam lai. Nan khen khawh ahcun nun nan thiam lai. Atu zo to. Kawlram thlennak dingah UN kan bochan. UN nih zeihmanh tuah kho lo. America kan bochan amah mah phisin kho lo America. Ramdang chim hlah amah mah phisin kho lo. Hi tluk a ram buaimi. Atu US nak a buaimi vawlei cung um lem lo ven. A buai tak chung America hi tu lio te hin. Ramdang kan bochan. Bible nih fiang kan cawnpiak ko ṭung. Minung i bochan nak in Bawi bochan ṭha deuh. Bawi bochan nakin Bawipa bochan. Fiang tuk ko. Fiang tuk ko. Ziah kan Pathian hmai kan khuk na bil ko lo. Bawipa rak kan ngaithiam ko. Kan thinlung put kan ruahnak vialte. Kawlram ah Bawipa nih democracy tlawmpal te a van kan tehter. Kan thinlung fihnungmi vialte hong lang dih. Zik nawn a khat Kawlram, phaisa duhnak a khat. Ning cang lo nawl kan ngeih lo ning fih kan nung laimi. Mi zeihmanh kan rel lo. Kan duh paoh kan ṭhu dir dih. A van kan tehter lawng si a teh tein. A teh tein. Ti a tuk. Ngakchia nam pe khai lo. Ngakchia zeihmanh hmang thiam lo min lam pe khai lo. A kut ai ah dih, ai som dih. Cucu democracy Laimi nih kan hman ning. Kan nun in Pathian pennak a um hmasa lo ahcun democracy kan ta thinak si. Ngai u. Nihin ni ah hin democracy kan herh lo hmasa in. Kan nun cio ah Jesuh kan herh hmasa. Jesuh kan nun i bawi ta lo ahcun democracy thinak si nan hngal maw? America nan phan nan nan nan, nan teh cang. A nun Jesuh a bawi lomi vialte nu le pa nawl zong nawl ngai ti lo. Mah nak upa upa zong nan zeihmanh nan rel ti lo. Nan duh paoh khua nan sat zong nan hngal ko lo maw? Hihi Pathian pennak chung um lomi minung cun si ko. Democracy nan cah thihnak a si. Human right nan ti. Ningzah nan hngal ti lo. Pathian zong nan ṭih lo, nu le pa zong nan ṭih lo, mah nak upa zong nan ṭih lo, biakinn zong nan pat ti lo, nan duh chung nan nan nung cang, ho nih kan hmu nan ti cang. Mi zei nan si, Pathian pennak a chung lomi, Pathian pennak a ngei ṭung lomi, Pathian nih a uk ṭung lomi hna democracy an lu bak in thihnak. Te ruangah cu chungah cun cu democracy nih an pumsa zalonnak kha a pek ciammam hna le an duh chung an tlong leng cang le an zia vialte kha a lang dih le a donghnak a thei lai te thihnak si ko. Cu hi ai khat. Atu kan Kawlram zong kan thinlung ah kan nunnak ah Pathian pennak um hmasa loin democracy pek cu ngakchia nam pek. Ngakchia zeithal lo meithal pe hai khat mi si. Cucu nan fian a hau. Kan fian a hau. Cu kan fiannak na zei na tuah lai? Bawipa kan fu lai. Kan fiannak nih Bawipa le kar kan hlanpi lai. Bawipa bochan kan thiam lai. Bawipa ṭhawnnak kha hmunhma kan pek lai. Amah nih kan nun a kan siamrem hnu ah ram cu ahodah ser ding nan ruah? Miphun cu ahodah ser ding nan ruah? Kei cu ka zummi ka Pathian nih ka hngalh zat in ka chim si ahcun ka hngal thlu nai sai lo nan ka hngalh zat nih khin a remh khawh tuk Kawlram hi fawi tuk in ka hngalh zat nih khin ka Pathian ka hngalh zat nih khin fawi tuk in one two three ah a remh khawh. Bible ca kan rel tik a fiang tuk mi Israel mi hna an ra a ting ting i an teinak kha zeitik hmanh Israel mi ṭhawnnak si bal lo. Bawipa ṭhawnnak peng a si. Zei bantuk hriamnam dah a hman ti kha chim a kan duh rih. Kha Israel a hruaitu hna Pathian kan nihin ah a kan hruaitu Pathian a si ko ti kan hngalh kho mi si. A si belte amah belte hlan lio Israel Pathian le atu kan Pathian belte ai dang hnga maw? Amah belte phun dang. Minung cheukhat nan i palh lo ding mi Minung cheukhat cu Israel cung in Pathian tuahmi nan zum dih nain kha Israel hna sin i a ṭhawnnak vialte kha nihin kanmah sin tuah ve dingmi kha nan zum ti lo. Israel mi ca lawng ah tuah ding nan rel. Bible nih zeitin chim dingmi si? Bible zeiti fiang tein Israel mi taktak cu Abraham ci thlak kha an si. Abraham ci Abraham cu zumhnak pa a si caah zumhnak a ngeimi kan pa a si ti. Cu nih a langhtermi cu Abraham Pathian kha zumhnak a ngeimi nihin i kan Pathian zong a si zeicahti Abraham hrimhrim kha kan pa kan pa a si ti sa in zei ruangah zumhnak kan kan khah zumhnak kan khah caah Abraham cu Judah miphun pa si lo ngai u. Nihin i Jesuh na bawi a si. Jesuh na pa zong a si, na unau zong a si. Na ti ngam, zumhnak na ngeih ṭung lo ahcun zei ruangah nang cu Israel si ṭung lo, Laimi na si. Jesuh Judah phun pei si cu. A thisa kan zoh a si ahcun nan zumhnak thawng in pei na pa si cu. Abraham zong zumhnak thawng kan pa a si. Zeidah ka chim duhmi si? Cucaah zumhnak in a rak nunnak cu Pathian he na pehtlaihnak. Abraham Pathian cu nangmah le keimah Pathian hrimhrim a si caah Abraham sin i a tuahmi thil ti khawhnak vialte kha nihin a fale kanmah sin zongah a tuah ṭhiamṭhiam dingmi kha si ko. Israel mi hna hruainak hna ṭhawnnak vialte kha nihin ah nangmah le keimah a kan hruai ṭhawn ai khat bak mi si ko. Zeihmah dang mi um lo. Ai khat bak. Cucaah Israel mi hna sin i van mana a thlak bantukin nihin za mana a kan pek khawh ti kha zum rih u. Zum rih u. Hi pin le bang cu kan zum kan zum herh chin lengmang la zeicahtiah sik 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 kan ngeih kan neih thluahmah cang. Cu te sik sik ai khet lomi cu rawl lo num cang lai Bawipa nih a kan cawm cang lai vancung in. Van mana lawnglawng kan nung la sik sik ai khet lomi cu. Na zumh ahcun na nung la, na zumh lo nung hlei lo. A zumhmi sinah van mana kha ei si lai. A zum lomi na ei lai lo. Cucu si ko. Ai dangmi cu. Cucu si ko. A zum ngammi nih Pathian ṭhawnnak an hmuh. A zum ngam lomi nih a ṭhawn ko nain an hmu fawn lo. Khuaruahhar si. Khuaruahhar si. Atu zong kan ṭhu dir cio cio ko nain a zummi nih kan hna a ngam. A zum lomi cu kan thinphang ve kan ṭhut bu zongah. Nan hmun nan hu zong an thinphang ko cu ṭhiamṭhiam in. Nan hna ngam hlei lo cu. Khua nan ruah lo caan poah khin nan hna ngam la. Khua nan ruah te poah nan hna ngam la lo cu. Ka hei lak tuk zei si. Kan zum ngam ahcun kan Pathian kan hngalh si ahcun hi ka zei ti tang khan Pathian he pehtlaihnak a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan tha nan thazaang cu ṭhawnter chin u. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian an pekmi na ralthuam vialte khi hruk u. Zeitik ah hin khuachia hlennak kha a ti colh direct bak in khuachia ti lawng si lo hlennak ti kha van nolh rih. Khuachia hlennak kha ti Cu nih zeidah langhter? Khuachia cu a tak lo lo ti dah kan hlenmi si. Keimah nih keimah nih ka tuakmi ka chim la mu. Nihin COVID nih zei ruang dah mi a thah tuk hna ti si ahcun zakhat chungah 50 hi zei COVID ruangah an thi ka ti lo kei cu. Heart attack in an thi. Heart attack khat le ka chim cun ṭihnak in an thi. Ṭihnak in an thi. Te ruangah he an ṭhih hna le an ṭhih hna an maw lo cu an ṭhih hna ka ti tikah ti anmah zong an ṭih ve ko cu kan kan bawi pawl zong cu kha COVID a can ka hrawng hrang ah khan nan Viber cio ka hngal lo Senthang Viber cio ve mu Senthang Viber ah khan te ṭih hlah u ṭih hlah u ti khi ma tam deuh e ralring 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 ti Kan pastor pawl zong nih thapek um ti hlah. Anmah zong an ṭih ve cun thapek rawk lo cu. Mah zong zam cu ṭih hlah ti zong bak ti cu mu. Ti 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 kan pastor pakhat ti bak lo. Ani cu ai tel lo. A zum mi nih tel lo, a zum lo mi nih tel te ko si. Kan pastor cheu ka cu lo. Thapek nak ka hmu bak lo. Ka kai tel mi tlawmpal ah hin mu. Ṭihnak lawngte hei ya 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 ralrin ralrin a ṭha tuk na no an ralrin pekmi kha dawtnak ai tel lo ṭihnak lawngte an rami si ka hngalh tuk dawtnak ai tel lo thazaang ai tel lo atu pei zumnak kan herh ko cu rai an rat tikah pei ṭhawn cu kan herh cu atu hin pei thlarau mi cu thazaang kan lak hau cu zeidah thil a tlamtlin lio ah thazaang ka pek lengmang hau Thil a tuan lio cun thazaang a pek lengmang hau. Cucu ka celh lomi si cu. Ka celh bak lomi cu mah kha si. Viber ka rel i mipi cu um ko rih seh. Hi tluk i a ṭi cangmi thi chin cang thi lo pei pa cang cu. Anmah ṭih chin cang i ralring ti chin lengmang ahcun an ṭih chin lengmang le an ṭihnak ka pei zat ceu an zawt cang cu. Covid nak fak deuh ma ka ṭih kha. Covid a zaw lo mi na i khun cung a ṭih mi tam fak deuh ma. Mak ka tak tu Satan thlennak. Biatak ka chim mi khuachia thlennak. Khuachia thlennak. Thlennak lawng te a si ti ma. Zeihmanh zeizong thlennak a si ti kan hngal maw? A ṭhawngmi bantukin bia a chim. Teitu bantukin bia a chim. Ṭih awk bantuk pi khan a um. Nain ṭih awk rak um lo. A ṭhawng lomi pa kha daw a ṭhawng bantuk um cu thlen si ko lo maw? Hodah ṭhawngmi cu si? Jesuh kha ṭhawngmi cu si. Kei cu ka Bawipa Jesuh a ṭhawng. Keimah cu ka der bak, ka ral a chia bak. Nang ka Bawipa Jesuh a ral a ṭha tuk. Atu cu Bawipa Jesuh ti hi ka duh ti lo, ka Bawipa Jesuh ka ti. Ka Bawipa Jesuh ka ti kai nuam tuk. Ka zahpi lo hrimhrim. Ngakchia bantuk si a nuam bik vawlei cung ahcun. Upatter tuk hlah u. Nan theithiam maw? Upatter tuk hlah u. Rum le ra tuk zong khin um duh hlah u. In ngakchia bantuk te um a ṭha bik. Ka Bawipa Jesuh. Bawipa ṭha tuk. Bawipa ṭha tuk. A cheu cu ka Bawipa Jesuh si hi nehnak te tla cu Bawipa Jesuh ti ma ṭha deuh ka Bawipa Jesuh. Ha? Zeitah hmual ngei deuh? Bawipa Jesuh ti ma hmual ngei deuh ka Bawipa Jesuh. Ka Bawipa Jesuh mi te. Ka Bawipa Jesuh kai bochan tuk. Ka fapa Bawi Hrin Thang nih a ka bochan ning cu zeizong tein pa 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 ti lawng te ka thin hal lo khawh ning khua si. A ka bochan tuk ning. Hak zong a thiam kho pa cu fim bak cu. Ka van cawi hin papa nangmah cawi cu nuam tuk a ka ti hin cu ka tha zong ah ngah ti lo. Ka ṭhawnter chih a hau. Na fim tuk hei ka ti chel. A ka fak khawh ve cu ka fapa nih hin. A ka fak a ka fak lam cu ṭhawng ngai bantuk cun ka tha di zong kai cawiter cang cu ven. Ṭhawn cu ka duh ve cang cu. Thazaang a ka pek cang cu. Le ka langhter duhmi cu ka hin khuachia hlennak. Khuachia hlennak timi cu kan ṭihmi kha hlennak cu si. A ṭhawngmi kan lawhtermi kha. A ṭhawngmi kan luahtermi kan thinlung kha a ṭhawng bantuk khin um. Huham lian ngai khin a ra. Nain rak hro ciar ahcun a kimmi kha rak si ko. Nain minung sinak cun a ngah ve lo ee. Chunglei ṭhawnnak in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na Bawipa Jesuh min ṭhawnnak in ka Bawipa Jesuh ka Bawipa Jesuh min in khuachia hlennak kha rak do u. Nan doh khawhnak hnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u. Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u a ti cang kha. Cu ralthuam cu tutan ah ra dingmi si. Ralthuam. Ralthuam nai hruknak ding caah number one tuzan ah i lawipi dik duhmi cu dai tein um rih. Bawipa hngah. Nangmah ruahnak kha kal tak ta. Nangmah hmuhning kha kal tak ta. Nangmah tining kha kal tak ta. Nangmah duhmi kha van hlaw ta. Nangmah hmuhning kha van hlaw ta. Nangmah ti ve ning kha van hlaw ta. Bawipa duhnak zeidah um hnga? Bawipa tinhmi zeidah um hnga timi kha hmuh khawh van i zuam tuah. Atu ci kei cu Kawlram a buai cang ka hin Bawipa tinhmi zeidah um hnga ti kha kawl tuah ko. Min Aung Hlaing kong ka buai lo. Ralkap kong ka buai rih lo. Bawipa duhnak zeidah um? Zei ruang ah dah Min Aung Hlaing hi hmunhma a lak? Bawipa duhnak zeidah um? Bawipa duhnak pe um cu. Bawipa duhnak pe um cu. Ahodah Bawipa dah hngal kho? Bawipa thinlung na nunnak i a cangmi paohpaoh ah khan Bawipa duhnak zeidah a um ti na kawl ahcun cu na kawlnak thinlung cu Pathian sin phan lengmang mi si. Cu na kawlnak thinlung cun Bawipa theih ṭhan. Bawipa duhnak a kawl lomi nih Bawipa an thei kho lo. Bawipa duhnak a kawlmi nih Bawipa duh an thei kho. Cucaah Bawipa aw a theimi cu khuaruahar si lo, a ngaimi an si. Ti an thei lo, na ngai lo. Hodah Bawipa aw thei lo, a ngai lomi nan si. Hodah Bawipa aw thei, Bawipa aw ngaimi. Tuzan zong ah Bawipa aw na ngaih bak ahcun theih bak la. Nain Bawipa aw na ngaih lo ahcun thei na sai lo thu ko la dong tiang na thei bal lo. Zei chim hnga? Na hngal kho nai sai la lo. Ta na kir lo bang ko la tak long. Na thinlung na pe Bawipa zoh lo cu, na pum lawng pe thu cu. Kan i chuak pa, kan upa pakhat na bia chimmi cu YouTube thawng kha nan zoh hin a zoh in zoh lo a ngai ngai u. Zei hmanh lo a lo ngai nai. Man ruah ṭhan a sullam ngei ngai mi si. YouTube thawng sa zoh bak i khua tampi ruah khawh si cu. Atu zong hi keimah ngang ko i zoh i khua tampi ruah kho kha a foi kho ngai ngai mi. Langter ka dum cu thinlung in Bawipa tu zeidah um hnga? Cucaah Jesuh nu zultu sinak ding caah cun Bawipa kha zoh bak kha si ko. Zeidang vialte nakin nangmah nih khuakhan len kha si bak lo. Pathian hi khuakhannak a bawm duh hlah u, bawmh a hau lo. A fim tuk cang. Ruahnak cheuh zong a hau lo. Ruahnak cheuter duh hlah u. Nihin aw, kanmah le kanmah kan i buaitermi hi Bawipa ruahnak kan zoh lo caah si cu. Ha ngai manu, atu zong hi he thi deng bang lam an kawl la. Kawlram thlennak ding caah thi deng bang lam an kawl la. Nain an thleng kho hna lo. Bawipa ai tel lo ahcun. Amah belte cu hitin ti rih la. Khua cu kan khan dira le pei. Bawipa in thluachuah la cu ti hi an i phisinnak si la. Cuticun Bible ca ka hmu lo. Nain an kan relpiak khawh dingmi um. Minung nih khua an khan lai, a donghnak nawl ngei cu Bawipa a si lai timi bia khan lak rih la, an thiam tuk la. Asinain betin khua an khan lio ah Bawipa ai tel maw? Bawipa zohchin khua an khang maw? Ha, biahalnak tampi um rih. Bawipa hram ai thok maw? Bawipa an dong seh ti nan duh maw? Bawipa an thok a hau. Te ruangah anih cu donghnak Pathian lawng si lo, hramthok Pathian lawng si lo, Alpha le Omega, a hramthok zong si donghnak Bawipa an thok a hau. Bawipa kan sawm hmasa i Bawipa ruahnak kan hal i kan tuahmi poah Bawipa i phuang thluahmah kanmah ṭhawnnak a hau lo. Atu cu si lo Laimi tampi cu kanmah nih khua kan khan kan khan le Bawipa ruahnak hal ta loin vik vik kan tuah colh le Bawipa kan ngang ti lo. Bawipa ruahnak kan zoh ti lo. Kanmah kan tuahmi tu a tlinnak ding ca he thla kan cam. No, no, no. Cucu Jesuh hnuzultu hna umkal ning a si lo. Cu biaknak minung hna ta a si. Biaknak minung hna ta a si. Nihin i kan nih Bawipa nih a kan duhpiakmi cu biaknak minung si Farasi kha a si lo. Amah hnuzultu si. Thiang Thlarau nih a hruaimi si kha Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Pathian pennak chung a ummi kanmah pennak chung Pathian a sawmmi kan si lo. Kannih cu Pathian pennak chung tu ah a kal i Pathian hruainak tu ah a kal dingmi kan si. Kannih cu kanmah pennak chung Pathian kan sawm ngai u. Kannih cu kanmah pennak chung Pathian kan sawm. Atu cu Khrih Khrih hnuzul tu si lo, amah pennak chung tu amah nih kan hruai ai dang ngaingai mi si. Ai dang ngaingai mi si. Cucaah zeidah a hau cang? Khi Pathian pennak chung ahcun nangmah ṭhawn ai tel ti lo, nangmah fim ai tel ti lo, nangmah thin ai tel ti lo. Na rian ngan bik cu na thinlung in Bawipa hngah i Bawipa nih ṭhu an ti tik i a ṭhu dingmi le Bawipa nih dir an ti a dirmi dingmi le Bawipa nih kai an ti tik paoh i Bawipa aw tu hngak zungzal i a chim hlan lo paoh lungsau tein um ko. A chim tik poah ah zanṭim zong a thawh i kal kha si ve cang. Cucu zumhnak kan ti. Zumhnak in Bawipa hngah a hau. Bawipa cawlcang tuk pi deuh. Nanmah cawlcang hi mi si lo. Cucaah ka dawtmi kunau na tuzan ah Bawipa i bochan hi zeitluk in dah Bawipa nih a kan duh piak. Keimah ka bochan hna si. Nihin na sivangh lengmang mi hi nangmah lungput nai rinh tuk ruangah na sivangh tuk mi si. Na re a theih tuk mi hi nangmah duhnak rumro na zoh caah na re a theih mi si. Bawipa duhnak kha zei na rel lo. Nangmah duhnak tu kha biapi na chiah. Thla na cam tik zongah na re theih tuk mi cu mah kha si. Bawipa duh ning thla a cam lo i mah duh ning thla a cam mi cu an tha ba tuk. Thlacam an huam lo. An re thei. Thlacam na re thei bak si ahcun nangmah duh in thla cam caah si. Bawipa duh ning in thla cam mi cu ti an cam le cam ding halo cu an ngol ko cu. He hne lo cu. Atu cu ni hne bia kha nan va ko. Nan hmu ti lo nan ngol. Nan thluak kha nan va kawl cu bia khi. Bawipa khi thinlung hei zoh lo khin hal dingmi khi nan hei kawl le na chungkhat na van dah hna na Khrihfabu na van ti na hei telh thluahmah hna le na thlacamnak cu na hei teh hna na hna ngam na ma nangmah khi Bawipa na thluah piak le piak lo kha na buai ti lo. Cucan na tha ba tuk na va kawlnak ah khin na tha ba tuk. Cu pinah khin khi a ka ret la nai hngalh tuk le nai khi na nawl tuk Pathian kha na nawl tuk palia. Bawipa kha kan zaangfah lo kan zaangfah lo ti lawng te na khat cang le lawmhnak chim kha na thiam ti lo. Lawmhnak chim kha na thiam ti lo. Cuti ka ti tikah Bawipa zaangfahnak kan herh lo ka ti kan herh tuk kan herh tuk. Bawipa zaangfahnak kha lo kan herh tuk asinain khatluk i kan herhnak hmanh khan Bawipa sin lawmhnak biachim kan herh deuh rih. Zei ruangah cu bia cu ka chim. Atu i kan zaangfah dingmi nakin a kan dawt ciami le a kan zaangfah ciami vialte hmanh pei chim cawk lo si cu. Cu vialte chim lo nih na zaangfah ahcun na hal peng khawh rih la nga lo cu teh. Amah vialte lawmhnak na chim dih cikcek hnu ah Bawipa zaangfahnak na hal ṭhanmi cu hmual a ngei. Hmual a ngei. Langhter ka duhmi zei a si? Bawipa dawtnak rel cawk lo nih a kan kulh ko lio ah zei ruang dah a ra lai dingmi kong ah zaangfahnak tam tuk kan hal rih. Cu chung tu ahcun Bawipa zeidah kan cawnpiak duh ti hmuh khawh kan pi hnga lo maw? Hmuh khawh khi i zuam ding si cu. Cucu kan thinlung nih Bawipa duhnak zeidah a si hnga ti hmuh khawh hi a biapi tak. Cucaah tuzan thawk in kan thinlung ka Bawipa hngat ko hna usih law, Bawipa duhnak kawl ko hna usih law, nihin i thil a cangmi vialte zongah nin cheu kan i bian caan ṭial min he tutan Kawlram bawi cu a hngilh zong kan i hngilh kho lo, raw ei zong chung pil lo an ti. Cei hna seh. Yang thla Bawipa na bochan lo. Asiah biak hal la. Rawl ei a chung a pil lo i thla a cam sun hallelujah. Oh. A lungre a thei tuk i Bawipa hmai a kun si cu hallelujah. Bawipa sin zong thla cam hlei lo i he um hmun in khua tuak i a lungre theimi ceih ku seh. Amah rian salo. Zeidah tuah khawhmi um? Zeidah tuah khawh? Nangmah te bia kan hal ah zeidah tuah khawhmi um tu hin? Na tuah khawhmi thil pakhat khat lawng um. Thil pakhat lawng um. Laimi nih kan tuah khawh dingmi thil pakhat um. Cucu kan zumh i Jesuh kha fiang tein hngalh i kan zumhmi pa khan kan sual ngaichih ni kir ṭhan i kan sualnak phuan dih Bawipa zaangfahnak hal ṭhan ding si ko. A dang um lo. Dang um lo. Bawipa kan cung ai lawm ahcun one two three mi ṭhep bak a si. Kan zumh ni hi khuaruah si. Nanmah thluak an tuak fawn hlah u zeidah thlen lai timi khi cu one two three zan a khup than le khawh dih zeidah tuah ti ning hngal kha. Emi Israel mi hna Israel chuah chuah hna tikah zeidah tuah ti ning hngal ko lo maw? Kha hriamnam kha a hman khawh dih ti hi nan zum rih maw? A herh ahcun a herh ahcun tek zong a hman rih la ruah zong a hman la a phunphun hman lai zawn zong a hman lai a herh ahcun mu Bawipa nawl tu si ko seh a herh ahcun a herh ahcun Kha zong hmang lo zong ngah tuk rih. A phunphun in a thiam ning paoh in strategy thiam tuk mi si. Cu nak i deuhmi cu nangmah le kan nih kan sualnak meh tak ṭhan. Bawipa kan hlawtnak vialte, kan i bochan lonak vialte, zumhnak kan ngeih lonak vialte kha Bawipa sin phuan dih ṭhan. Bawipa kan zaangfah ṭhan ko. A derthawmmi kan si. Zumhnak kan ngei bak lo. Pheh lo tein zumhnak rak kan pe. Dawtnak kan ngei bak lo. Dawtnak kan pe. Huatnak kan kan khat. Tahchuahnak kan kan khat. Thinhan buin, lungfah buin tha kan cammi hi Pathian kan phan bak lo. Cucaah ka dawtmi kunau hna, Jesuh Khrih a zultu lungput cu Jesuh lungput a si. Jesuh cu a lungput lawng zulh khawh a si. Jesuh cu a lungput lawng zulh khawh a si. Nangmah le keimah lungput in zulh khawh a si lo. Ka zulh khawh tiah na ruah lai nain amah nih a zultu dirhmun ah an cohlan cun dih ko. Cucaah kanmah duhnak tiang lawng a zulmi si loin Bawipa duhnak chungah a zultu si hna usih ti kha Jesuh min kan sawm hna. Kanmah diremhnak tiang lawng Jesuh zultu si loin Bawipa diremhnak in Jesuh zultu si a hau i cu Bawipa Jesuh zultu tling sinak ding caah cun nangmah ṭhawnnak a herh lo, nangmah fimnak a herh lo, nangmah thiamnak a herh lo. Jesuh zultu tling sinak cun nangmah kha dai tein um i nangmah nih na khuakhannak le na lairelnak le na hmuhning vialte kaltak i Bawipa hmuhning a hrawm, Bawipa tining a hrawm ah khan Jesuh zultu sinak pi mi si. Cucaah nihin ah nangmah le keimah tuah herhmi cu kanmah lei hmuhning le tining vialte kha chiat hna usih law Jesuh tining i hrawm hna usih law Jesuh hmuhning in hmu ve hna usih. Jesuh ruahning ruat ve hna usih. Mi pakhat kan zoh tikah Jesuh hmuhning in hmu ve hna usih. Kanmah hmuhning in si loin Jesuh ruahning in khuaruat ve hna usih. Vawlei hmuhning in hmu ve hna hlah usih. Hawi tuahmi paoh hi tuah ve hlah u. Thil ṭha paoh kha zuan hnawh hlah u. Bawipa na zeidah atu ti kha zoh u. Cu kan tla lawmnak si dang thlen lengmang cu. Atu cu lo tahchunnak atu cu Laimi cu mi nih an tuahmi kure ure kan tuah ve zei hngal loin. Bawipa tunzak zeidah um hmasa? Zei ruangah? Bawipa thinlung in hmunhma minung thinlung in hmunhma laknak in Bawipa thinlung in hmunhma lak ve sullam ngei deuh cu. Ei pi deuh cu. Nan fian tukmi um kan fian tukmi um zeihmanh kan tuah kho lo ti kan fian cang hnu ahcun zeizong vialte tuah khomi tu kha za za i bochan ko hna usih ca. Si ko lo maw? Si ko lo maw si? Zeitin hme cozah cu kan doh khawh lai nangmah le keimah nih cun Bawipa nih a kan doh piak hau cu teh. Bawipa kan lei a ṭan ahcun hodah kan tei lai? Bawipa kan lei ṭan khawh ding ca tu ah khan kan nun rem herhmi kha rem ning si ko. Timi te kha tuzan ah Bawipa nih hngalhter a kan duh. Bawipa nih keimah nih ka tuah lai ti. Kanmah tuah ding mi um lo. Kannih cu mah bochan, mah zumh, a ṭhawnnak, a fimnak, a hngalhnak vialte bochan dih i kan i dai tein um. Bawipa na zeidah tuah lai ti kan thinlung in ha Bawipa ka sawm, Bawipa zaangfah hal, Bawipa kan zaangfah ko, Bawipa nang nangmah lo in si kho bak lo Bawipa. Ti kan zeizong vialte amah chan kha Bawipa duh biak si ko ti ka langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.